Eh, Wayakanila iyatako kamawulile kamalayi we umungwanyi umukhanda wefwe wayakanila amafuki we shisombo sha bosi wowo namwe umwana wo mugaga wowo. Papa bino nabitegera ta. Nabitegera tawe. Adusemo mwinyawo kowoko. Papa kuli kumwinyawo ta. Lalwa khuwenda. Waliwo omusana araba oyola kasasilo niyo wambenda. Umusana uyola kasasilo ukakusiluwala. Papa nayesele mutsu yomuwarabu atsa khungonya bukhonyisi. Ehe. Kyoka nomusani mwene njimubona tawe. Ari umusana uyola kasasilo akhunyola wana mulembwana wemba yaye. Balosi bekushalo okuba kulondakho paka eSaudi Arabia. Papa fanese bayindoka buloki. Aritsa uhola atyeni. Uleke bosi wowo uleke ni umwana wa bosi utsoyesela omusombi wa kasasilo kweli na mulembe oli mama chesi. Papa ukhangalila kumusango ta nasenda umundu kumubili kubatsa ya. Bayaya bona omwana yuku. Wokana kungonyanga enjili khwola mbuke yekhufa tawe na mulembe onganisaki. Wameyano kweli kweli wameyano kweli kweli unine ndeketso utse kuSaudi Arabia umubusi wa kasasilo akhuwenda. Ulwashi ukhamayo uramirira lano chokora akhuwenda emanye ni chokora wakhuweleye ano kweli. Look at the top of his head.